tere päevast , head matemaatikasõbrad . mina olen Allar Veelmaa ja siin tänases siis väikeses video , lühikeses videotunnis me lahendame ühe ülesande rööpküliku ja ringi kohta ja see ülesanne oli siis laia kursuse riigieksamil aastal kaks tuhat üheksateist . kindlasti ma soovitan tellida minu Youtube'i kanal väga lihtsal põhjusel kui te olete kanali tellija , siis te saate kohe teada , kui on uued videod üles pandud ja need , kes nüüd minu veebilehelt neid videosid otsivad , siis peavad pettuma , et ma sinna eriti tihti neid uusi videosid , nende linke üles ei pane , nii et siis jääte parimatest paladest ilma . nii et väike hiireklikk ja, ja mõned klikid võib-olla ja oletegi minu kanalitellija , kümne tuhandest tellija saab minu poolt eriauhinna , aga sinna veel pikk tee minna . nii et varuge kannatust , aga võib-olla olete just teie see , see õnnelik inimene . niiviisi , lähme siis ülesande juurde . jutt on , näete millest , jutt on rööpkülikust . punktid A ja B on röövlikud tipud , no need tipud me saame ära märkida , kolm ja null . nii et siin on punkt A , edasi punkt B on siis seitse ja neli . nii et loeme siis siit välja , kus meil on kolm , neli , viis , kuus , seitse ja , ja neli . näete siin on punkt , siis B , punkt on B on seal nii et need kaks punkti on antud ja vaadake röökliku diagonaali , mu kirjeldab vektor AC , nii et tegelikult idee poolest meil on võimalik leida ka punkt C . aga kuna me nüüd asume esimest ülesannet lahendama või alaülesannet , siis ma panen siia number üks . ja noh , kuna see C tuleb nüüd kätte saada , siis ma kirjutangi siia , leian C . aga kuna C koordinaate me ei tea hetkel , eks ole , siis ma loomulikult tähistan need koordinaadid siis X-i ja Y-iga . kellele need tähed ei meeldi , paneb mõned teised . edasi punkt A on olemas ja vektor AC on olemas . näete punkt A on siis kolm ja null . ja nende kahe punktiga määratud vektor AC on koordinaatidega kaks ja kaheksa , see on meile antud vektori koordinaadid saadakse aga niimoodi , et lõpp-punkti koordinaatidest lahutatakse alguspunkti koordinaadid ehk siis C-st lahutan A , koordinaadid muidugi jah . järelikult X miinus kolm . X miinus kolm on kaks . ja Y miinus null . on kaheksa ja nüüd ma saan siis kätte , et punkt C on koordinaatidega viis ja kaheksa . ja selle punkti ma saan kohe ära märkida nüüd . kolm , viis , kaks , neli , kuus ja kaheksa . nii et näete , nüüd on mul olemas siis selle rööpküliku kolmas tipp . ja kuna te teate , et rööpküliku vastasküljed on paralleelsed , siis tänu sellele me saame tegelikult leida ka nüüd selle neljanda tipu . aga kuidas me selle leiame ? noh , võite panna videopausi peale , mõelda hetk . aga ega siin midagi keerulist ei ole . ma panen kirja , et see punkt D , mida me nüüd otsime , olgu siis koordinaatidega X üks ja Y üks . no ma enam ei taha XY-t panna , sest XY oli mul juba enne seal punkti C juures . ja nüüd pange tähele kui see , no me näeme tegelikult visuaalselt , me suudaksime selle punkti üles leida , see ei ole ju mingi raketiteadus , sest vaadake , näete , kuidas punktist B liigutakse punkti C , sest BC vektor ja AD vektor on kindlasti kollinaarsed vektorid no , muidu on võrdsed vektorid , samade koordinaatidega . nii et näete , mis siis juhtub , me liigume kaks ühikut vasakule ja neli üles ja kui me kaks tuleme siit vasakule punktist A ja neli lähme üles , siis me jõuame punkti üks ja neli . nii et see on selline , noh , natuke sohi tegemine siin , aga meil on tegelikult teada , et tõepoolest üks ja neli , aga me loomulikult me teeme are arvutamise . vaadake , kuna vektor AB on leitav , ma panen siia kirja , see kõrvaline vektor AB kohe räägin , miks seda AB-d on vaja siis . B-st lahutame ära A koordinaadid , aga seitse miinus kolm on neli ja neli miinus neli on ka neli , nii et see tuleb siis neli ja neli . ja loomulikult te saate aru , et kui AB on koordinaatidega neli ja neli , siis DC on ka koordinaatidega neli ja neli . jutt on ju rööpkülikust , eks ole , ja rööpküliku vastasküljed on paralleelsed ja loomulikult ka ühepikkused . nii punkt D on , näete siin punkt C on meil olemas punkti C , me arvutasime välja , see on viis ja kaheksa . ja nüüd punkti C koordinaatidest lahutan punkti D koordinaadid , viiest lahutan X ühe . ja saan tulemuseks , kui palju siis ? no mul on ju see DC olemas neli järelikult , eks ole , on ju nii viiest näete , lahutan X ühe ja kaheksast lahutan Y ühe . saan K neljast , sest vaadake vektori D , C mõlemad koordinaadid on neljad . nii et ikka näete , sama lugu , lõpp-punkti koordinaatidest lahutan alguspunkti koordinaadid , ma räägin seda mitu korda üle sellepärast , et muidu see ei kipu meelde jääma . ja nüüd , kui me siit arvutame välja X ühe siis me saame , et X ühe väärtus on üks ja kui me arvutame siit ära nüüd Y ühe , siis me saame , et Y üks on neli . järelikult punkt D on koordinaatidega üks ja neli . nüüd võiks need saadud tulemused siin ilusti ära markeerida . ja siis pärast panna ka vastuse ülesse , kui soovite , aga kui te juba ära markeerisite , siis on sellega kõik , kõik korras nii nüüd paneme selle punkti D ka paika siis , nii et üks ja neli ja siis vaatame , kas meil tuleb ikka rööpkülik või tuleb mingisugune käkk . noh , kõik on võimalik , jah . kui oleme valesti arvutanud , siis on tulemuseks , tulemuseks on käkk . aga meil näete , tuli siia ilusasti rööpkülik , nii et täitsa , täitsa tubli töö mis siis , et teeme seda kell kuus hommikul , aga ei ole hullu midagi . tulemus on õige . nüüd punkt üks on lahendatud ja tublimad lapsed panevad nüüd eksamivihiku kinni , annavad selle ära , sest eksam on ju tehtud , üks punkt on vähemalt teenitud . meie , noh , meie siin jätkame teiega . sest teie tahate saada rohkem punkte . ja vaatame nüüd sellest röövkülikust tuleb välja lõigata nüüd võimalikult suur ring ja tuleb leida selle ringi täpne raadius . vot nüüd on küsimus , et kuidas see ring siin saab paikneda võimalikult suur ? no kui te nüüd endale seda asja ette kujutate , et eks ole , siis see ring ei saa olla niimoodi , ma tegin vaba käega , vot see on nüüd tõesti käkk . tema ei saa nii olla , sest ta on liiga väike , ei ole võimalikult suur võimalikult suur ring peab puudutama selle rööpküliku külgi seespoolt . nüüd hakkame mõtlema , kas külgi AB ja BC saab seespoolt puudutada . ilmselt mitte , sest vaadake , kui ta puudutaks neid külgi seespoolt , siis ta läheb siit üle külje AB ja üle külje BC , ta ei ole enam selle rööpküliku sees , see ring siis , nii et on võimalik selline variant , et see ring puudutab seda rööpkülikut seestpoolt niimoodi , et ta puudutab külgi AB ja DC . muid variante eriti siin ei ole . nüüd ma kustutan selle õnnetu kujundi sealt ära , teda rohkem vaja pole . aga kuidas me jõuame nüüd selleni ? vaat siin on nüüd üsna palju variante kuidas me saaksime kätte ? Te saate aru , et idee poolest on meil vaja selle rööpküliku kõrgus kätte saada , me joonestame punktist D näiteks kõrguse ja sellisel juhul see raadius , mida me otsime , on pool sellest kõrgusest . aga kuidas kõrguseni jõuda , nii et ma panen siia need jupid kirja , näete kõrgus , mille me joonistame siis punktist D näiteks kuidas me saame kätte kõrgus ? aga me teame , et röökliku pindala on aluskorda kõrgus . nüüd on küsimus , kas , mis on aluseks ? aluseks oleks siis külg AB , ma kirjutan siia alla , näete AB , selle külje AB pikkuse me saame igal juhul kätte , see pole üldse mingi küsimus vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast . nii et AB on iseenesest käes , nüüd on puudu pindala . kuidas me saaksime kätte rööpiliku pindala ? ahhaa , vot siin tekib nüüd huvitav küsimus , et kuidas oleks võimalik leida selle rööpiliku pindala kui te nüüd seda joonist vaatate , muidugi siin saab jällegi igasugust tsirkust teha sellega , näiteks kui me D ja B nüüd omavahel ära ühendame , see on siis üks diagonaal , jah . on ju nii , siis te näete , et see rööpkülik läheb kaheks kolmnurgaks ja ilmselt selle , see külg DB on X telliga paralleelne . nii et me võime isegi seda siin praegu hetkel kasutada , näete , et see DB vektor , kui ma punkti B koordinaatidest lahutan ära punkti D koordinaadid , no siis ilmselt vaatan , palju me saame . mis on B X-i koordinaat , see on seitse , näete siin üleval on seitse . mis on D X koordinaat , see on üks , et seitse miinus üks on kuus , on niimoodi jah . ja edasi , mis on siis selle vektori Y koordinaat , näete , punkti B-ga on ju siis Y koordinaat on neli . ja punktil D on üks , või , või ka , vabandust , neli , neli . no ja tuleb null järelikult , eks ole , on ju nii . ja vektor D , B on koordinaatidega kuus ja null ja vaadake , kui ma punktis D sõidan punkti B , tuleb kaks , neli , kuus , nii et tõepoolest ma saan siia selle no ja nüüd tuleks siis kõrgus välja võluda , eks ole . nii et , aga kui te vaatate seda pilti , siis te näete ju , et see kõrgus tuleb ju siit palju , tuleb kaks , neli ühikut , on ju nii . aga kahjuks on nüüd selle asjaga siin lugu niimoodi , et siis ei ole arvutust nagu nüüd peaks selle kuidagi selle kõrguse , selle kolm , ülemise kolmnurga CDB kõrguse siis ilusti nagu välja arvutama aga mitte noh , et loeme vihikus ruute , nii et selline lahenduskäik on täiesti võimalik , aga ma ei jätka seda , lihtsalt ei jätka seda sellepärast , eks ole , et nüüd on teile siin algus kätte antud ja kes tahab , teeb sealt edasi . meil on teine , teine võimalus , alternatiivne võimalus on missugune . teha niiviisi , no jutt on ikka pindalastel , saate aru , eks ole , et ega pindalasse kuhugi ei pääse siin tipu A juures on nurk alfa . vaadake , me saame pindal arvutada , kuidas . AB vektor , näete tema pikkus , korda AD vektori pikkus , korda siinus nurgast alfa . nii et see on siis tegelikult näete AB pikkus korda AD pikkus korda siinus alfa , nii see võimalus on ka olemas , AB pikkuse me saame kiiresti kätte , ei ole teema , edasi AD pikkuse saame kätte , ei ole ka eraldi teema , nüüd on selles nurgas alfa , küll teema . et kuidas me saame kätte nurga alfa ja vaadake , ma teen niimoodi , et tuletan teile meelde skalaarkorrutisse ja paneme kirja , siis näete vektorite ab ja ad skalaar korrutis on võrdne , ab pikkus korda ad pikkus korda koosinusnurgast alfa sees , no alfa pani sinna , jah . vektorid ab , ab mul täitsa olemas , ad vektorid mul ei ole , aga selle tekitame hästi kiiresti nii et ma panen nüüd korraks siia kirja ab . ma kirjutan siia sellepärast , et mugav oleks , lihtsalt ma ei hakkaks seal kusagilt otsima . ab on neli ja neli , selle ma võtsin siit ülevalt , vaadake , siin on ta kirjas . nüüd on vaja vektorit ad . aga vektor ad , see tähendab seda , et ma liigun , näete , kuidas , noh , ma seda arvutamist siia kirja ei pane . punktist A liigun punkti D ma liigun kaks ühikut vasakule ja neli üles , see tähendab seda , tuleb miinus kaks ja neli , miinus kaks ja neli . nüüd kahe vektori skalaarkorrutis koordinaatide kaudu ja kirjutan siia kõrvale siis , vaadake . AB korda AD skalaarkorrutis on esimeste koordinaatide korrutis , tuleb neli korda miinus kaks pluss neli korda neli . ja loomulikult see tuleb siis miinus kaheksa liita kuusteist ja see on kaheksa , skalaarkorrutis on kaheksa . nüüd vaatame , mis meil olemas on . meil on olemas skalaarkorrutis , nüüd on puudu ab pikkus , ad pikkuse , me saame koosinuse ilusasti avaldada . ma teengi seda juba siin , ma panen siis kirja , et koosinus alfa on võrdne , skalaarkorrut näete , ma võtan , kust ma võtan selle , ma tõmban siia juti alla , muidu te ei saa aru . vot sellest reast , koosinus alfaga on siis ab ja ad skalaarkorrutis . ja see tuleb jagada nende vektorite pikkuste korrutusega , nii et ab korda ad kus ja vaatame , mida me teame , mida ei tea , mõne asja arutame peast . skalaarkorrutus on kaheksa , see ei ole teema . nüüd edasi AB pikkus , no kuulge , neli läheb ruutu ja neli läheb ruutu , nii tuleb siis kuusteist ja veel kuusteist on ruutjuur kolmekümne kahest , jah . Nonii , ruutjuur kolmkümmend kaks edasi , siis on mul vaja A D pikkust , miinus kahe ruut on neli ja siit tuleb siis nelja ruut on kuusteist , ruut juurde kahekümnest on nii . nüüd , mille eest ma hoiatan , me ei ümarda siin mitte midagi , nii et pange nüüd rahulikult videopausi peale korraks ja tehke see arvutus ära . ja tegelikult ütlen ausalt , meil ei olegi seda nurka reaalselt vaja , meil on vaja saada kätte koosindus . nii et tehke see arvutus ära ja siis kohe jätkame teiega . kui te nüüd selle arvutuse kõik siin ära tegite , siis see ruutjärk kolmkümmend kaks korda ruutjärk kakskümmend peaks andma teile tulemuseks kaheksa korda ruutjärk kümme ehk siis näete , tuleb kaheksa ja siia alla tuleb kaheksa jagatud ruutjuur kümnega , kaheksad taanduvad , tuleb üks jagatud ruutjuur kümnega . ja kui me nüüd kaotame ära siit irratsionaalsust , ausalt öeldes sellel küll ma suurt mõtet ei näe , aga seda ju võib ju teha , siis tuleb ruutjuur kümme jagatud kümnega . aga las ta olla praegu , meil ei ole seda äh, täpset väärtust siin nagu nimesid , noh , võtame kalkulaatoriga mingisuguse koha kohad peale koma , aga meil aitab sellest koosinusest küll siin . nüüd vaadake , ma teen , tekitan siia veidi ruumi nüüd juurde . ja mis siis nüüd edasi teeme , saime kätte koosinus , meil oleks tarvis saada siinust , aga mispärast , sest vaadake , ma tõmban siia jotti alla , näete , pindala on vektori ab pikkus , vektori ad pikkus , neid pikkusi me ju teame , ab pikkus teame , ad pikkus teame . siinust on vaja ja kui me siinust teame , saame pindala . ja kuna me seda alust teame , see on ju ab , siis me saame kätte h no , aga kui h on käes , no kuulge , siis saame selle raadiuse ehk pool h-d , on ju nii ? et nagu no malemängus niimoodi , seal on seitse käiku kohe ette näha , et mis siin juhtub . nüüd siis siinuse leidmine ma panen siia kirja , tegelikult mul on siin vaba ruumi , kirjutan siia , leian siinus alfa no, , huvitav oleks teada , kuidas ma leian siis , harjun appi , et kuulge siinus , kus sa oled . ei , nii odavalt see asi ei käi , tuletame meelde , üks hästi hea seos on trigonomeetrias siinuse ruut pluss koosinuse ruut võrdub ühega , aga no meil on tegemist ilmselt terava nurgaga seal , kuna skalaarkorrutis tuli positiivne , siis me saame kohe kirjutada ilma igasugust trikitamata siin , et siinus alfa on ruut juur üks lahutada koosinuse ruudust . no nii , mingit jama siin tekkida eriti nagu ei saa . ja mis me siis saame ? saame siis sellise asja , et nüüd tuleb siis ruut juur üks lahutada ja kooselus läheb ruutu ja te saate aru , et siit tuleb ju siis üks läheb ruutu on üks , ruutjuur kümme läheb ruutu on kümme , üks kümnendik . on ju nii ? ruutjuur üheksas kümnendikus ehk see on , mis asi ? kolm jagatud ruutjuur kümnega . vot selline tore , tore avaldus tuli siia , see on siinuse väärtus . nii , ja nüüd ? pindala . pindala siis ühelt poolt ja pindala siis teiselt poolt , nüüd paneme kirja siis selle pindala külgede ja külgede vahelise nurga siinuse kaudu . aga mis see on siis ? AB pikkus , jah , näete see kollasega alla tõmmatud siit üleval AB pikkus , aga meil on AB pikkus olemas seda me siin juba arvutasime , näete , see tuli meil siis ruutjuur kolmekümne kahest . nii et ruutjuur kolmkümmend kaks korda . edasi AD pikkus , AD pikkus on ruutjuur kakskümmend . ja korrutame selle kolm jagatud ruutjuur kümnega , siinus alfaga . kolm ruutjuur kümme . nii , nüüd siit tuleks jälle teha ära arvutus , nii et, et on jälle hetk aega , sellepärast et arvutuste tegemine on eriti keeruline ja kui siin eksida , siis on , oleks küll juba natukene liiast . no mitte natuke , vaid päris liiast , nii et ärge seda tehke . tehke see arvutus korralikult ära , vaatame edasi . mina tegin need arvutused ära siin vahepeal ja sain , et see on kakskümmend neli pindalaühikut , nii et te võite sellega nõustuda või mitte nõustuda . vaba inimene vabal maal teeb , mis tahab . aga ma sellise varianti talle välja pakun . ja nüüd , kuna meil on pindala teada , siis vaadake , ma teen nüüd sellise asja , et joonestan nüüd siia kõrguse . ja siis te saate aru , et ja selle kõrguse tegemiseks tegelikult näete tipust T tõmban ristlõigu . ma ei hakka nüüd siin kasutama malli ega midagi sarnast , vaid ja tõmban lihtsalt siit , näete sellise , sellise lõigu , mille kohta ma tuimalt ütlen , et see on risti . noh , on või ei ole , see on nüüd teine teema . täisnurkse kalnurga abil saaks seda siin ilusasti üle kontrollida ja panen siia täisnurga märgi . deklareerin , et siin on täisnurk . vaadake , see kõrgus on kaks raadiust . nii kirjutangi siia juurde lausa kaks R-i nii et kõik saavad aru , et selle rööpküliku tipus tee joonestatud kõrgus on siis võrdne selle ringi läbimõõduga . aga meil on pindala , näete kakskümmend neli ühikut , no pindala ühikut muidugi . ja nüüd teiselt poolt on ju pindala alus korda kõrgus ja nüüd ma kirjutan siia , praegu panen lausa teise värviga , sest meil hakkab finaal ju kätte jõudma . näete , on võrdne ab pikkus , vektori ab pikkus korda kaks r-i , vaat niiviisi , selline vägev värk . ja nüüd s on meil kakskümmend neli , selle me saime kätte . mis me edasi teeme , vektori ab pikkus , aga seda vektori ab pikkust me oleme siin juba arvutanud kordi seal näete ruutjuur kolmekümne kahest , vaadake , näete siin see on olemas , eks ole . nii et see on siis ruutjuur kolmkümmend kaks korda kaks ja korda R . ja siit saame kätte , et see R on , no vaata nüüd , väike paus , arvutage ära , sooritage kangelastegu ja ongi teil vastus käes . nii et arvutage ära . kui te nüüd õigesti arvutasite , siis te saite päris koleda vastuse . no see täpne vastus ja , ja see tuleb siis kolm korda ruutjuur kaks jagatud kahega . ühikut siis jah , pikkusühikut ja seda on võimalik muidugi natukene ka selliseks jaburamaks teha , seda vastust näiteks siin riigieksami siis , kes vaatab Harno veebilehelt , siis seal antakse vastuseks , et see on siis ruutjuur nelja koma viiest . noh , mis oleks nagu praktilise poole pealt söödavam selles mõttes , et ta on nagu inimestele arusaadavam . aga see täpne vastus on tegelikult , eks ole , siis kaks ruutjuuri , kaks kahendikku , mis no ruutjuur neli ja nelja koma viiest on ka täpne , ainult et siin tuleb siis veel teha selliseid täiendavaid liigutusi . nii et kui ma nüüd teen kogu selle pildi nüüd pisut väiksemaks , et meil oleks kogu ülesande lahendus siin ühe lehe peal , siis vaadake nüüd korra üle , no meil loomulikult on veel üks hästi tähtis asi tegemata , see loomulikult tuleb ära teha ja see on vastus , nii et iga ülesanne alati lõpeb siis vastusega ja ärge seda punase värviga jumala eest küll kirjutage , muidu muidu läheb kellelgi pahasti , aga mitte mul . nii et siis näete , kaks punkti on punkt üks ja punkt kaks ja loomulikult ma ei hakka nüüd siin aega raiskama selle kirjutamise peale . aga kui te vaatate nüüd selle ülesande lahenduskäigu üle , siis kindlasti tekib mõnel inimesel küsimus , et kuulge , kas see on ainuke lahendusviis teen teid õnnelikuks äh, , ei ole ja saab ka näiteks sirgeid kasutada ja sirgete abil seda ülesannet lahendada . aga mulle endale meeldis seda teha siin triganomeetriaga ja nii ma ka tegin , eks ole , tähendab eksami ülesande lahendamisel te valite selle meetodi , mis teile endale meeldib . no kõige tähtsam on see , et ta on õige , niiviisi nii et näete , midagi hullu ei olnud , see esimene punkt võttis tegelikult vähe aega . teise punkti juures ma hakkasin natuke liiga palju lobisema ja siis läks aega rohkem . et kui nüüd see loba siit maha lahutada , noh siis ratsionaalne osa jääb sealt alles . nii et vaatate rahulikult üle ja mõtlete välja mingisuguse teise alternatiivse lahenduse , palun väga aga nüüd seda punkti üks eriti palju ratsionaalsemalt teha ei anna küll , aga jah , võite sirge võrrandi abil . ja kui nüüd ma ütlen ikka , kui midagi tarka pähe ei tule eksami hetkel , eks ole , sest et võib ju juhtuda , et väike pabin on sees . no kes eksami töö kirjutamise ajal üldse ei pabista , seal on kaks võimalust , kas on lõpmatu idioot , eks ole , tal on täiesti savi , mis ta seal saab või noh , või siis jah , seda ma ei hakka ütlema . nii et kaks varianti on , aga kes nüüd mitte midagi tarka siin ei suuda välja mõelda , aga näeb ära , et siin kaks kolmnurka , W , B , C ja D , B , A on tegelikult ju identsed , eks ole , suudab siit need ruudud ära lugeda ja arvutab niimoodi pindala . noh , ma ei oska öelda tõesti , kui palju sealt eksamil siis neid punkte maha võetakse või selles mõttes maha ei võeta , vaid te lihtsalt ei saa punkte , ma ei oska seda öelda . kuna mina selle püha üritusega , mille nimi on riigieksam , mitte kuidagi seotud ei ole ja , ja noh , nii ongi . et siis ärge näpuga minu peale näidake . aga selleks korraks ma lõpetan , soovin teile kena päeva jätku ja siis annab issand päevi , kohtume veel . nii et nägemiseni ja ilusat hommikut , hommik hakkab ühe tunni aja pärast umbes . kuidas kellelgi . Nonii , nägemiseni .